Is mise Rufus, tha mi 8 bliadhna a dh'aois agus tha mi bho Òban ann an Alba. Tha mise a' dol gu Bun-sgoil Àrd na h-Alba, agus tha seo, agus tha mi a' dol gu Òban, gu Barraigh. Seo an t-àite agus tha tòrr dealan agus am fear seo, sin am fear seo an-dràsta. Tha Thomas O'Brien am bàta-aiseig bho Uibhist a Tuath gu na Hearadh. Tha mise ann an Ionad Spòrs na Hearadh, agus ann an sin tha Sir E. School, agus nuair a bha mi a' coimhead suas air an fhacla beag, bha seo a' tighinn suas. Tha mise eadar na Hearadh agus Leòdhas, ann an sin tha Leòdhas, agus ann an sin tha na Hearadh, agus tha na co-opetition agam aig a' Mhòd a-màireach. Bidh sinn a' dol gu Nis airson fuireach ann an sin. Tha mise ann an cearcall clachan, agus tha na clachan ann an seo gu math àrd. Tha bùth ann an sin, agus tha bùth ann an sin, agus tha beanntan ann, chan eil e àrd, ach dìreach mar cnoc beag. Tha e gu math aosta, agus tha tòrr clachan ann. Tha ann an Leòdhas agus tha taigh-solais suas ann an sin, agus tha e beagan fliuch. Tha mise ann san interview, bha mi mo co-opetition, aon bhratach agus aon chòmhradh. Agus chan eil fhios agam dè fhuair mi. Sin, fhuair mise fhios a' dùras. Fhuair mise treis, fhuair mise dàrna airson mo bhàrdachd. Tha mise ann an Leòdhas agus tha seo Leòdhas Castle, agus bidh mi a' dol dhachaigh a-nis. Bha mi mo co-opetition aig a' Mhòd, fhuair mi treas airson a' bhàrdachd, agus chiad airson a' chòmhradh. Bidh mise a' dol gun cèilidh a-nochd. Tapadh leibh airson a' coimhead, mar sin leibh, chì mi sibh an ath-bhliadhna.